Good morning, guys. Tuni khu hin phalbi ahi mong mong tai ti chu proof kan bol u ahi. Nasa mong mong phalbi chu. Chu ve tau, nisa hung suh tan a. Chu, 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 chu. Nisa chu, chu hung val lap lap jing ta hon a. Ka kikoi jing e o. Adap nom mong mong jing ka ata ya kihon ka thou jou ta pouve. Daju kota ho. Achi chu hitan, ijat pi kit ta pouvin, tua hi. Ka YouTube ma hi video khat chang ka koi ta lou na. Ka YouTube hi thi ata hi. Athi tabang ta hi. Hia chu video ka koi jou ta lou, bol ding koi ding um ta lou. Hia chu tu jingkah a hi minute 2 beh hi jong le na. I lhang hi nama YouTube ma hin kikoi ding kati tai. Chu ve tau a, lang hi Motbung Khelpang mol na. Chulang a mol lhang ka veu te, has, chulang khu ipi gam ham. Nasa mong mong. Hoi dan. Lang khu le ko pru tiu ham. Simtom bung ti lang hin na. Kiha kap hen lang le. Mu lou ding cheng kin kap doh kit le. I melset kit diu hin na. Lang khu kiha kap dan tin na. Eiho jong i melset behseh tauvin. I lhang u vet uva le. Thingphung kiti jong kimu talou, ipi ham eng jeng jung khat na. Abeh beh a eng jeng jung khat kiti ho khu aum tan na. Hichun thaset set jong um tauvin, hijongle. Hiche ho chu, ha sei dau te. Mi ama ama le kiti kiti hin na. Thanom nom in. Thanom tah bu neh le hi jeng e. Ani nom lou le neh ta le jeng ti chu tan. Hichun. Ai, sang sih tan. Nal ta ve na. Ate. Nal dan dan chu ipi ham khat jeng um e na. As, aga ve kit u te. Ahoi dan chu. Hiche namu kha lou maithei, YouTube ma namu masat pen u tuni hi maithei. Nisa khu hung leng pau camera kana ma le ta khu. Ipi ti dam. Nisa vel ati uvam. Hitabang a khu um doh tai. Ti khun te ti pai mo. Oh, i vet chu ol mo hai tang. Athun sei hi tang action a i bol sei. Nangin athu na sei hi di lou chu. Athu sei hi tang hung hung ting le bol sei. Ama na sei hi langa chu khu ong e. Ti se na. Nisa lam lin a auto lhai in hin te ipi. Ama jong hi adip cha ma tha hi. Keta he. Che hi as, hiche thingphung hi. Ka dei chu. Na. Chu, chu na. Hinge kipan jal a cheng kan kikoi tan tin o, sei khel sei vam le kingaidam u te ong. Thank you. Keima channel khantouna kan kibol mai mai hi, namo support te.